La pédophilie est un mal. Est-ce que c'est de l'ordre du péché? Ça, je ne saurais pas dire. Puis c'est différent pour chaque personne. Mais c'est un mal. Et la première chose à faire, c'est de protéger les victimes ou les éventuelles victimes. Après, la difficulté, c'est quelle conscience la personne a de ce mal. Comment elle s'en sent responsable. Ça, c'est peut-être plus à la psychanalyse de le dire. Mais quand on commet un péché, on a conscience qu'on blesse la relation à l'autre, et qu'en blessant la relation à l'autre, on blesse la relation avec Dieu.